Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq. Dèni pvlacè nònggùn lushvlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut 7 ciq kèní 15 ciq vdùng taq kèní íe. 12 pè dvzá rò we, wedø èdìnøng sórí muqlàng móngdàn níshì ráì wa dèshvng bǿnøng, zarì dèbānnøng, shìrì svng dèzunnøng, mv́nggv́ng írì dèshv̀lnøng, cángrì èlùngnøng, dvpǿ màda èlún bǿshà rvt dvpǿ màda èzínøng wa dvká mòe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, dèni Vkàngpè Yesuò Gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq muqlàng móngdàn tuqlv́m yòrá mì wae. Yalòng shv̀ngkà svng dvshvnglv́m rvt lv̀mboqrì svng dvzá rò padø muqlàng móngdàn nø kø̀mzøpá mì wa lòng svng dvta nò we mòngkà ciq gø íe. Muqlàng móngdàn nø tv́n dvgá ni vzv̀nglap taq bø̀nbunglv́m lùng mø̀í, akvt dèni nøngmaq lvpat taq gø v́l døng lòng íe. Chø̀m kaq svng ègòngv́mnøng dvgvp yachø̀m mvdv̀m Gvray mòngzv̀l lòng laq tuq taq èshø̀nnøng wa Vkàngpè Yesuí dvká mòe. Nøngmaq shvngbeò ìshøt vl we shvmv́nkà bv̀nlì vjàng laqyà rì svng ang dèí ni pv̀ngshì nø washì rà we íe. Nøngmaqí vjú røt dvbā ngì kà nø nøngmaq kaq svng ni vwv́nge wa lòng svng darì vsvng rìí nø vtō nø yalòng svng kv́me. Isaya 55 tut 11 ciq taq ngà nǿnggøp kèní bung we ngà kà nø ngà yv́ng svng vhúng màtv́ng rà wa shø̀n yà ngì. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq shóngnøt ni kø̀mzøp we ìshøt vl we kàrì svng mv́ng shǿn lún høq dvzaq dvkv́ngshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zim yø̀e. Shvngbe svng oqà.